Карло Гальдони комедийӗ тӑрӑх хатӗрленӗ «Слуга двух господ» балета ҫав тери сайра лартаҫҫӗ халӗ. Шупашкар кураканӗсем вара хавас кӗвӗллӗ спектакле ҫитес эрнере курма пултарӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ шӑпах ун премьерипе уҫӑлӗ. Шупашкарта Труфальдина «Слуга двух господ» балета Данил Салимбаев лартать. Сцена ҫинче театр артисчӗсемпе пӗрле ҫамрӑксем те пулӗҫ. Режиссер палӑртнӑ тӑрӑх, артистсем валли ирӗклӗ ташламалли самантсем нумай кунта. Ҫавӑнпа кашни спектакль малтанхинчен уйрӑлса тӑрӗ. Хальхи вӑхӑтра «Слуга двух господ» балет ҫӗршывӗпе те Челябинскри театрта ҫеҫ пырать. Шупашкарта ҫакӑн йышши чаплӑ балет хатӗрлени куракансемшӗн те, ташӑ ӑстисемшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Декораци, бутафори цехӗсенче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫак цехра вара артистсен тумӗсене ҫӗлеҫҫӗ. Театрӑн тӗп художникӗ Валентин Федоров кӗпесен кашни пӗрмине ҫӗввине тӗрӗслет. Ҫӗвӗҫсем, ӳнерҫӗсем, бутафори маҫтӑрӗсем балет ташшисем пекех премьерӑшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Труфальдина «Слуга двух господ» спектакль оперӑпа балет театрӗн сцени ҫине апрелӗн 17-мӗшӗнче тухать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Фишер, Николай Яковлев.